السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والصلاة والسلام على أشرف خلق الله تعالى محمد عليه الصلاة والسلام. Azul fell-awen ay aytma, azul fell-awent ay yessetma. Ad ɛerḍeɣ di tedwilt-agi ad d-mmeslayeɣ ɣef yiwen, tadwilt lmeɛna-is lḥelqa. Di tedwilt-agi ad d-mmeslayeɣ ɣef yiwen usentel, yiwen lmewḍuɛ. Yeɛni, c'est tout le monde yettmeslayen fell-as deg les réseaux sociaux, am Twitter, Facebook, et cetera. I yellan d lḥerraga. Wigi yettḥerrigen akki ay aytma, wellah ar bɣiɣ ad d-fkeɣ akki awal, awal yeɛni swayes, yeɛni lɛibad ad fehmen lphénomène-agi-na deg la réalité-ines. Donc, je vais encadrer le sujet ay aytma. D acu kan, ad ken-d-iniɣ ay aytma, soyez raisonnable, soyez rationnel. Tebɛem la vidéo alammi d la fin bac ad tfehmem l'ensemble des idées. Ur tkupit ara la vidéo deg tlemmast, ad tfehmem cwiṭ kan. Il faut ad teslem almi d ayen fukeɣ. Ma yella teẓrim à la fin, d ayen une fois fukeɣ, la vidéo est achevée, teẓrim belli ɣelṭeɣ, xedmem-iyi-d des commentaires. Ma yella teẓrim belli ayen i d-heddreɣ, ça relève de la réalité, ça relève, yeɛni, de la véracité scientifique, voilà, donc, dayi, ça va être un ok, donc, aql-aɣ nettemsefham. Donc, ay aytma, di tazwara ad d-iniɣ, est-ce que c'est plausible, yeɛni, d ayen, yeɛni, yezmer ad iɛqel umdan, est-ce que lejdud-nneɣ, yeɛni, ad qeblen yiwen deg rriḥa n Leqbayel wala deg rriḥa, yeɛni, n Yizzayriyen, akken jehden imjahden, yeɛni, n Lezzayer, ad ǧǧen, yeɛni, tarwa-nsen, ad ruḥen ad ṭeggren iman-nsen ɣer lebḥer, anda yella le risque de mort, aṭas i yettmettaten di lebḥer, tteɣraqen, ttmettaten, ɛla ǧal ad ruḥen ad ɛicen di tmurt n lkuffar. D menhu i d-ittreẓẓiqen, d akal n Lezzayer, s lidn n Rebbi sebḥanu, wala d tamurt ikafriwen, anda bɣan ad ṣewren la Tour Eiffel. La Tour Eiffel i tt-id-yebnan d Izzayriyen, d Itunsiyen, d Imerrukiyen, d nekkni i tt-id-yebnan, enfin, mačči nekk, tout en personne, mais lejdud-nneɣ, nekkni akka i tt-id-yebnan ay aytma. Amek? Di tallit n listiɛmar ay aytma, ččan-aɣ l'économie, ukren-aɣ, ils ont dupé l'Algérie, ils l'ont dupé, ils l'ont colonisé, ils ont traumatisé cceɛb-nneɣ pendant 132 iseggasen, nutni ttṛumatizin zi-neɣ, skecmen-aɣ-d cceɛwada, skecmen-aɣ-d lxurafat, nɣan-aɣ, skecmen taɛdawit gar-aneɣ. Llant ɛemt des études monographiques ay aytma entre deux villages, ad rẓen taɣalimt n waman, ad ceyyɛen lxayen ar lkuṭi, ad ceyyɛen lxayen ar lkuṭi, i wakken kan ad tekker gar-aneɣ, tekker en vérité, ki d-heddren les témoignages. I wacu nekki sincèrement, deg les recherches scientifiques, d win yettabaɛen, yeɛni, les études monographiques, paléoanthropologiques, tabaɛeɣ akkit, yeɛni, les études historiques akkit, yeɛni, même les témoins, il faut ad ilin, yeɛni, d Izzayriyen, d inaṣliyen, ladɣa, par exemple, di tmurt n Leqbayel akken i d-qqareɣ, yeɛni, d Leqbayel en personne, yeɛni, qui ont témoigné, d-fkan, yeɛni, ccahada-nsen, cehden s les événements d imeqqranen di leɛmer. Tura, à l'heure actuelle, balak ad ilin kra qqimen, kra mmuten. Ihi ay aytma, d acu ara d-iniɣ? Ad d-iniɣ belli ɛziz tamurt-ik, mačči truḥeḍ ad tḍeggreḍ iman-ik ar yiwet n tmurt anda tebna ayen i tebna ass-agi, d l'économie, d les constructions, donc lbenyan-nni, akken s wacu? S les esclaves i bnan. Même Ferɛun ixdem-itt. Wa Ferɛun d netta i d-yebnan ayen i d-yettwabnan dinna, d les esclaves. Même iɛessasen-is, yeɛni lǧunud-ines ur xdimen ara, il suffit d nutni ad kkaten kan, les esclaves i d-ibennun. U nutni mni les esclaves-nsen à l'époque, ad nekkni lɛabid-nneɣ, tijadit-nneɣ, lejdud-nneɣ i yerwan lmeḥna. Tura lɛibad ad qqimen, ils sont subjugués deg le monde occidental, niɣ l'Europe tesɛa, tesɛa. Annaɣ ya, lukan tella tesɛa, lukan ur tettak ara, tewwi-d les pauvres-ines, tefka-yasen ixxamen n Leqbayel, ixxamen izzayriyen. D acu d wi ay aytma? Awda il faut teqqarem l'histoire ay aytma. D acu kan ki tura bɣa ad tṣeḥḥa kra leḥwayeǧ. Ur ssexdamem ara lphénomène n lḥerraga ay aytma contre n leɛbad nniḍen, bac yeɛni ad tkriyem les perturbations di tmurt-nneɣ. Wiyak ay yettḥerrigen, la majorité d acu-ten? D wiyak yettsubbun deg la classe, d wiyak yellan d lmucaɣibin deg la classe, qeṭɛen i les élèves, ttɛeyyiṭen-asen ṣḥab n ccita, tekkat tabrust i ccix, kečči d lmujtahid, win yeqqran iqra zik, icaṭ ur qqar ara, ya ad truḥ ad tkeyyef deg ccuka, ya ruḥ ad nkeyyef deg les vestiaires. D lɛibad-nni yellan d lmucaɣibin, ddan di ṭṭlam, tura bɣan ad ruḥen ar tmurt n ṭṭlam, ay aytma, ṭṭlam itteddu d ṭṭlam. Ṭṭlam ur yettemlaq ara d tafat, labudda ma tusa-d tafat ad iruḥ ṭṭlam, ainsi de suite ay aytma. D acu kan tura nekki ur ttaǧǧaɣ ara Le phénomène am wayi ad isekcem ṭṭlam, yeɛni di wulawen n lɛibad, almi i tenqes tafat-nsen. Il faut tafat n tmussni ara d-iqqimen. Lɛibad-agi ay aytma, ur ssinen d acu d libtila. Ṛebbi yettḥibbi-kem i k-d-ixleq. Yebtali-k Ṛebbi, theddreḍ-id ulac lxedmat i tmurt-ik. Teɛreḍ belli Ṛebbi ihedder-ak-d asmi ara cceɛb ad yeffeɣ i iberdan, ittɛaqab-it Ṛebbi s ǧur ssulṭan, lmeɛna sselṭan ḍḍalim, yeɛni ad t-iqehren. Iwacu? Ɛla xaṭer ffɣen i yiberdan. Anda-tt lḥerma d nnif? Nettɛeyyiḍ deg yiberdan Imaziɣen. Mbeɛd, asmi ara ad neqqel à la réalité, dayen neḥbes contre ddula, aql-aɣ netteddu tura di temɛict-nneɣ, ad naf-iten tteblagin teqcicin n medden, yettɛeyyiḍ-as madame-inu, ad s-iniɣ la txeṭbeḍ, ay d-ini mazal, 13 n sna, 14 n sna deg leɛmer-is ay d-ihedder nekk sɛiɣ madame. Ah, ben ɛemmi, zewǧet bla lmaḥala, hnan 40 sna ur zwiǧen ara. Kečči 13 n sna tesɛiḍ déjà madame-inek, ah. Irgazen qqlen ur ttṛebbin ara, ṭṭeggiren dderya-nsen ar berra, ttakaren leqfuṣat deg les bâtiments, ttakaren uzzalat, lexyuṭ n trisiti, i wakken ad ssefsin, ad ssenzen nnḥas-nni. Donc, qeṭɛen i lɛibad ad bnun, la lɛibad d imecṭaḥ, ɛamay, 4 snin, 3 snin, ttsubbun Ṛebbi sebḥanu direct. Ay aytma, anda la tettṛebbi, amek tebɣiḍ ad k-d-ibarek Ṛebbi? D tid lbaraka tebɣiḍ ad k-d-ibarek Ṛebbi, u akken i Ṛebbi dima d lɛali-t. Akken i dima Ṛebbi d lɛali-t. Ṛebbi d lɛali-t, a yiwen le point d ayen ur tezmireḍ ara ad tmajiniḍ. Ad k-ibtali Ṛebbi lɛalamin, iwacu? Lukan iẓra Ṛebbi ad k-iwet, ad k-iften, ad k-iften direct. D acu kan, xẓer kan Ṛebbi amek yebɣa, yeɛni, iwgez fell-ak, يوم تقول يا ليتني كنت ترابا. Ass n laxert ad s-tiniḍ lɛar Ṛebbi ar mennaɣ lukan lliɣ d akal, wala s-tiniḍ يا ليتني اتخذت مع الرسول خليلا. Lmeɛna-ines, ya lit kan tebɛeɣ Lqur'an, ya lit kan tebɛeɣ Ṛṛasul, ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, deg wayen i d-yenna. Tebɛeɣ sirat l-anbiya u ṛṛusul, ddin lislam ijmeɛ dik l-anbiya u ṛṛusul, sira-nsen akkit, bla ma tettwaḥref. Ihi ay aytma, ihi ay aytma, ɛlem belli Ṛebbi ibtali-k ulac lxedma, iwacu? Ɛla xaṭer Ṛebbi yeẓra truḥ ad teldi taḥanut, ad teldi taḥanut, tettnuzi les sous-vêtements, argaz ad iruḥ, lxalat, argaz ad iruḥ ad yawi lmadam-is, ad iqqim deg uɣrab, isekcem tameṭṭut-is, hop, ad iẓer argaz zdaxel, d argaz ad yeldin taḥanut les sous-vêtements, thedrem yaxi la liberté de la femme. Iwacu, d acu ad texdem la liberté de la femme, d acu ad texdem imala? Ad tesnuzi ḥacakum daɣen les sous-vêtements n urgaz, d acu n lxaluṭ-nni tessexlaṭem, anda la tnaṣlit n Leqbayel ay aytma, d tayi d tamaziɣt, d wiki d Imaziɣen, akka i mmuten lejdud-nneɣ i d-illan din, din, kullec atan din, Ṛebbi yettḥibbi-k, yebtali-k ɛla xaṭer yeẓra. Ma tesɛiḍ lxedma tura, ma tesɛiḍ lxedma tura, yeẓra Ṛebbi lɛalamin belli idrimen-nni ad tṣerfeḍ deg l'iPod d l'iPhone ara d-tesɣeḍ i teqcicin, yeɛni ḥacakum d lfayḥat, d lfasiqat, d lkasiyat, lɛariyat, lmailat, lmumilat. Ay aytma, ddut deg ubrid n tafat, ddut deg ubrid n Ṛebbi sebḥanu, ddut ay aytma, qqimet deg tmurt-nwen, llant leḥwayeǧ i d-ittreẓẓiqen. Cuf, ad k-d-iniɣ, llant leḥwayeǧ tterziqent-d lɛebd, d acu-tent? Nekk akka i d-iniɣ ay aytma. Ad ken-d-fkeɣ kra kan cwiṭ. Lḥifaḍ ɛla ṣṣalat ay aytma, ilaq ad tennamem ad tettẓallam ay aytma. Cuf kan d acu i d-ihedder Ṛebbi lɛalamin. وأمر، بعد بسم الله الرحمن الرحيم، وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها نحن نرزقك. D nekni i k-d-ittreẓẓiqen. D acu kan, ad tẓalleḍ, wa ternuḍ, وإن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر, plus lḥemdulillah, plus الأخذ بالأسباب. Ad tedduḍ, wa tsebbbeḍ deg ubrid n Ṛebbi lɛalamin s tin n lɛali, حسن الظن بالله, ad tettḥuffuḍ taḥlalt, lxedma taḥlalt, s idrimen n teḥlalt, mačči di tḥanut n lxamr, anda ara ad tenɣeḍ allaɣ, lmex n lɛibad, ad sen-txedmeḍ les concerts, ad tselkeḍ les organes di lǧism-nsen, akken i teẓrim, yeɛni, les vidéos-nni d-xedmeɣ, yeɛni, iɛeddan akka-yi. Mi d acu i d-ihedder Ṛebbi lɛalamin? Ṛebbi deg lɛahd n Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam ihedder-d hzzat. D acu i d-ihedder hzzat? Tid lmuɛǧiza ad tɛelmem belli Ṛebbi iɛlem d acu i d-iteddun hzzat. عالم الغيب والشهادة. بعد بسم الله الرحمن الرحيم, xẓer d acu i d-ihedder Ṛebbi lɛalamin. وخلف, lmeɛna-is atan yusa-d men beɛd-nsen. وخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسيلقون غيا. Ay aytma, mačči ad teǧǧem taẓallit u ad telhum di ddunit, ad telhum deg lmatérialisme. Ay aytma, ur ttmagam ara d les matérialistes, d lɛibad-nni iɛecqen lmadda, bac yebna-d yiwen cinquième étage, ixdem timeṭmurin, yebna lsas, teẓẓareḍ-it neɣ ur teẓẓareḍ ara? Kečč anik d acu i ẓẓaren, teẓẓaren cinquième étage. Ay aytma, lɛebd bac ilul-d ar 45 sna, ar 80 sna, yella d lbibi. Umbeɛd yetteddu yetteɣlay, ma aql yetteddu ur yessin ara, umbeɛd iḥeffeḍ cwiṭ cwiṭ ay aytma. Lbenyan da cwiṭ cwiṭ, l'iPod. Bac ad testahelt le portable, Nokia 1110, non, ur t-id-testahelt ara, imi tesneɛt-it-id. Il faut ad teqraḍ, il faut ad t-id-testahleḍ. Nekkni llan kra lɛibad ḥaca as-tt-id-iseɣ i mmi-s, ur yeḍḥa ad yeqra, ad yeǧǧ lefruḍ-is, ad yečč tamarin-ines, ur yettraǧa ara. Ad iqqim ad ilɛeb ay aytma. Ce qui veut dire ay aytma, il faut faire attention. Lmadda tezmer ad k-tsellek ay aytma. Tura deg lḥadit n Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, daɣen yusa-d liɛjaz nniḍen daɣen ay aytma. Imi yettmeslay Sayyidna Ǧibril ɛalayhi ssalam, waḥi d Nnbi, taẓallit d sslam n Ṛebbi fell-as, ihedder-as. Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam i t-isteqsayen: تضيع أمتي الصلاة, lumma-inu ara d-itebɛen ddin n lislam hzzat, ad ǧǧen taẓallit? Ikker Ǧibril ɛalayhi ssalam amek i s-ripundi. Ad kent-id-hedreɣ s taɛrabt, ma ad kent-id-sfehmeɣ s teqbaylit. يأتي أقوام من أمتك يبيعون دينهم كله، يبيعون دينهم كله بعرض من الدنيا قليل. Atan ad d-asen kra n laqwam, kra n leɛbad si lumma-inek n yinselmen, seg tmura, balak la Malaisie, Leqbayel, balak Icawiyen, balak Aɛraben, balak inselmen-nni yellan deg la Chine. Lmuhim, Allahu aɛlem anda llan, d Ṛebbi kan i iɛelmen, nekkni lmuhim yal yiwen ad inṣeḥ lumma-ines anda yeɛni yettutlay am nutni. Akka heddreɣ di Leqbayel ɛla xaṭer d aytma i yi-qerben akteṛ, yeɛni s tin n langage, balak zemreɣ ad d-meslayeɣ en français, balak i yimselmen yellan en France, en anglais, balak yellan i wiyaken yellan yeɛni di l'Angleterre, di Marikan. Lmuhim ayen yessen ya s taɛrabt akka, balak i Waɛraben, balak ad tfehmen daɣen wid la Malaisie, même si ttmeslayen daɣen le dialecte-nsen, le langage-nsen spécifique. Lmuhim ayen yezmer yiwen ad t-yexdem, ad t-yexdem ay aytma. D ayen i d-kan belli atan ad d-asen kra n laqwam ad ǧǧen ddin-nsen, ad ten-teɣwu ddunit. Ddin-nsen jebden fell-as, tabaɛen ɣir lmadda n ddunit d lhawa, lmuyul, nnefs, ṭṭlam, liblis, lwaswas, lxannas. Ad sen-d-imli kan liblis, rrajim, waḥid ccayaṭin, waḥid ccayaṭin lins, ccayaṭin lins, ad ttruḥun kan deg les publicités, waḥid lhawa d lmuyul, deg les films, deg les séries, les publicités deg la télévision, ad bɣun ad découvrin, ad ččen lmakla tayi, lmakla-nni, asekla n les bio. Mačči kan ad k-tt-id-ixdem kan akka, ma ad k-tsellek, ma ad thedreḍ, teqreḥ l'estomac-inu, a Ṛebbi, a Ṛebbi. Labuda, il faut ad teččeḍ, ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة. Ssen ad teččeḍ, mačči kan ad k-tt-id-igarni sufell les couleurs, ad txelɛeḍ deg leɛmer-ik, xaṭi, teṭṭef cwiya kan deg leɛmer-ik, ay aytma, ur ttmagam ara d icehwaniyen, wiyaken ilehhfen kan akka kan deg uqemmuc-nsen, ad bɣun, ad bɣun, bɣu s leɛqel-ik, ur ttxemmim ara s lkerc-ik, ay aytma. Yerna taẓallit tesɛa yiwet n lɛaḍama d tameqqrant ay aytma. Ifreḍ-itt-id Ṛebbi 50 ṣṣalat, yerna anda i tt-id-ifreḍ Ṛebbi bac ad tɛelmem. Ifreḍ-itt-id فوق سبع سماوات ay aytma deg Sidrat Lmuntaha, imi yuli Ṛṛasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam deg ḥaditat Lisra wa Lmiɛraǧ ay aytma. Bac ad tɛelmem belli taẓallit tesɛa lqima d tameqqrant. Bzaf n ccara'iɛ icerreɛ-itent-id Ṛebbi di ddunit. Ṣṣalat icerreɛ-itt-id Ṛebbi deg isigna ay aytma. فوق سبع سماوات, yerna iṭleb-itt-id di Lqur'an Lkarim, yerna di laḥadit n Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam. Umbeɛd, Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam ittxeffif fell-aneɣ deg 50 ṣṣalat u ṭṭrent-d ar xemsa. 50 divisé par 5 est égal 10. Dayi ad tɛelmem belli chaque ṣṣalat ad tt-id-tẓalleḍ, laǧer-ines d laǧer n 10 n ṣṣalawat. D acu kan ad tt-id-tẓalleḍ akken tqum ay aytma. U d lfeḍl n Ṛebbi lɛalamin daɣen wayi, s lemḥibba-ines, d ccafaqa-ines, d ṛṛeḥma-ines, d lfeḍl-ines i lɛebd-ines, yeɛni yettbarak Ṛebbi bezzaf di tẓallit. والصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر, i d-ihedder Ṛebbi lɛalamin di Lqur'an Lkarim. Rnut daɣen ay aytma tḍekkṛem Ṛebbi lɛalamin. Yaxi nniɣ-d deg laḥadit n Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam belli Iblis yekkat, aw même deg Lqur'an Lkarim ihedder-ak-d Ṛebbi, الشيطان عدو مبين. Yeɛni, ويصدكم عن ذكر الله. Yeɛni yebɣa ad ken-isebɛed, yeɛni f ddikr n Ṛebbi lɛalamin, وعن الصلاة فهل أنتم منتهون. Yeɛni yebɣa ad ken-isebɛed, yeɛni f ddikr n Ṛebbi, ur t-id-tettḍekkirem ara. Taɛraft i tḍekkreḍ Ṛebbi, irennu-ak-d Ṛebbi deg lqewwa n tnefsit d ṛṛuḥ, u ak-d-irnu Ṛebbi nnur di wul-ik, tafat di wallen-ik, ad tedduḍ di lḥeqq ay aytma, ddum di lḥeqq, ḍekkṛem Ṛebbi, subḥan Allah, lḥemdulillah, ttkeṣṣirem, teddu zdaxel n tnefsit-ik tḍekker Ṛebbi, cwiṭ ini-d سبحان الله، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. Ttḍekkir, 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 llan bezzaf ay aytma. لا إله إلا أنت عدد ما كان، لا إله إلا أنت عدد ما يكون، لا إله إلا أنت عدد الحركات والسكون. Llan bezzaf ay aytma الأذكار والأدعية, dɛum i Ṛebbi lɛalamin. Deg surat Lfatiḥa, إياك نعبد وإياك نستعين. الاستعانة بالله، التوكل بالله عز وجل. Ṛebbi yettḥibbi yiwen yesɛa daɣen حسن الظن بالله, teṭṭef deg umrar n Ṛebbi lɛalamin, واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. Lmeɛna-ines, ddut deg ubrid n Ṛebbi lɛalamin, ṭṭfem deg-s dima aytmaten, qqimet di tmurt n yimselmen, Allahumma, ma truḥeḍ, par exemple, ad tḍelbeḍ tamusni, ɛla kulli ḥal tesɛim أئمة الشؤون الدينية, seqsimt-ten, ad ken-d-fken lǧawazat. Par exemple, iǧuz ad truḥeḍ ar tmura n yikafriwen, balak ad tḍelbeḍ lɛilm, akken i d-ttasen nuni di tallit-agi zik-nni ṭalaben lɛilm ar ɣur-neɣ. Tura daɣen, ma bɣiḍ ad truḥeḍ ad tḍelbeḍ lɛilm, llant ccuruṭ ay aytma, yella wayen tzemreḍ ad txedmeḍ ay aytma, tzemreḍ même ad truḥeḍ ar dinna, y a pas de problème ay aytma, bac ad truḥeḍ s dinna anda ddunit-inek ad tt-tafeḍ dinna, u ad tafeḍ lfaraǧ, lmeɛna-ines lyusra, yeɛni ad tafeḍ lehna-inek dinna, ur tt-tafeḍ ara dayi, ḥram ay aytma. Dima d Ṛebbi i d-ittferriǧ, nnan di tellit izmer ḥal Ṛebbi akka, yeɛni akka ikwansi ur tettafeḍ ara lfaraǧ. الفرج من عند الله الفتاح الرزاق المنعم. Ṭṭef deg ubrid n Ṛebbi lɛalamin. Ferɛun ifetten-it Ṛebbi lɛalamin, yefka-yas ayen i s-yefka. Mi d lǧahennama, u lɛadab-ines عذاب مهين يوم القيامة. Atan deg dderk l-asfel ay aytma, lǧahennama tiweɛren akk, atan dinna ay aytma. Tura ad ken-d-fkeɣ, madam heddreɣ-awen-d f ddikr u dduɛa, lfeḍl-nsen. Nekk ad ken-d-fkeɣ yiwet n laya di Lqur'an, tlata n layat di Lqur'an Lkarim d timeẓyanin, kkseɣ-itent-id deg surat Nuḥ ɛalayhi ssalam. Ihedder-d Ṛebbi di Lqur'an Lkarim s yiles n Nnabi Nuḥ ɛalayhi ssalam, akken yella i sen-ittmeslay Nuḥ ɛalayhi ssalam i lqum-ines di tallit n lawan-nni deg iɛac Nuḥ ɛalayhi ssalam. بعد بسم الله الرحمن الرحيم: فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم أنهارا ما لكم لا ترجون لله وقارا. Steɣfret i Ṛebbi, Ṛebbi d Lɣeffar. الله هو الغفور الغفار العفو، yeɛni yeɛfu, waḥid daɣen التواب، itub f lɛebd, yeɛni une fois lɛebd kan ad itub ɣer Ṛebbi lɛalamin, Ṛebbi dayen d ttawwab, ad s-isemmeḥ i ddunub-nni. Xzerem kan, yeɛni acḥal deg أسماء الله الحسنى irrizirbi-tent-id Ṛebbi, yeɛni ifka-tent-id, yeɛni min bab, yeɛni lmeḥwa, ad ifasi ssayi'at-nwen ay aytma. Deg laya nniḍen, يرسل السماء عليكم مدرارا. مدرارا, en français on dit quantité colossale. Veut dire lkemmiya d tameqqrant, مدرارا, lkemmiya d tameqqrant s teqbaylit. S waṭas. ويمددكم بأموال, ad ken-d-irzeq, يمددكم, ad ken-d-imudd, ad ken-d-ifk. Atan idrimen, lxedma, adrim, ad ken-d-ibarek, ad ken-d-ibarek s tin n lɛali. Ma yeẓra belli ur tettṣerrifem ara deg leḥram, balak deg ddexxan, balak deg ccrab, balak ar teqcicin, balak deg leḥwayeǧ n diri, عياذا بالله, acta-yi Ṛebbi, neswa ad k-iften, d ayen yeẓra ṭṭlam deg wul-ik, ad k-iṭbeɛ. D lǧahennama yettḥadaren fell-as ay aytma. Mi ma ẓrit kan Ṛebbi, ma ur d-iferrej ara fell-ak, steɣfir, steɣfir, ad iferrej fell-ak. Ma yeṭbeɛ Ṛebbi f wul-ik, ay aytma, ruḥ ma limam, d ayen ifetten-ik s idrimen, tettṣerrifeḍ-iten di leḥram, ruḥ a limam ad tɛalǧeḍ iman-ik a gma. A weltma, ɛalǧet iman-nwen a limam, ad ken-d-iwerri abrid, yeɛni swayes ad tjebdem iman-nwen, yeɛni deg ubrid n ṭṭlam. Ma ẓrit kan idrimen-ik tettṣerrifeḍ-iten deg leḥram, azzlet rapide, steɣfirem, tẓallam i Ṛebbi, tẓallam i Ṛebbi, ɛedlet tanefsit-nwen, qeɛdemt, tjahdemt akka cwiḥ, meḥṣemt tanefsit-nwen ay aytma deg ubrid n tafat, abrid n Ṛebbi subḥanu ay aytma. ويمددكم بأموال, bac ad tṣerrfem s lbaraka n Ṛebbi lɛalamin deg ubrid n lxir. وبنين, lmeɛna-ines ddurriya ṣṣaliḥa, in ca Allah. Dderya-nni, mačči dderya-nni ad tettzuxxu zzit-sen deg yiberdan. Dderya-nni, lmeɛna-ines d lwaṣya n Ṛebbi lɛalamin, ad ten-tṛebbi deg ubrid n Ṛebbi lɛalamin, abrid n tafat, ad ten-tesseqraḍ, ad ten-tṛebbi deg ubrid n lḥeqq, والحمد لله رب العالمين على نعمة الإسلام ونعمة العقل والدراية. ويجعل لكم أنهارا. الأنهار lmeɛna-ines جنات على الأرض, lmeɛna-ines lkesba. Balak ad tekseb takalt, tibeḥyar, ad tekseb ṭunubil, ad tettɛawaneḍ lɛibad, aql-ik tetteddud. Yiwen ad t-id-tafeḍ d amsebrid deg ubrid, ad s-tiniḍ rkeb-d yid-i, ad tawiḍ lḥasanat. Lmeɛna-ines aql-ik yeɛni yettbarak-ik-id Ṛebbi s tin n lxir ay aytma. ما لكم لا ترجون لله وقارا. Wellah ar ay aytma, ddin d ddin, ddin d ddin, kullec atan din, d ddin n tafat, d ddin n lḥeqq, d ddin n lemɛiwna. والله في عون العبد ما دام العبد في عون أخيه. Ṛebbi yettpusi lɛibad ad ilin akka yemxawan ay aytma. Ulac yeɛni ddin n laman, u din n lyusr, wa din maḥebba, wa din silmiya, wa din salam, wa din amn, wa din yeɛni qalb salim, ad truḥeḍ ɣer Ṛebbi lɛalamin, وأتى ربه بقلب سليم. D wigi yeɛni d ddin, din ḥusn xulq, din ḥusn muɛamala. Wallahi lɛali lɛaḍim ay aytma, s lferḥ ameqqran yeɛni d-ttmesliɣ did-nwen s tin yeɛni n tturat n Leqbayel, rnut daɣen ay aytma s tin ddin, ddin, kullec atan din, ddin n Leqbayel, ddin n yinselmen akkit ma llan, s Waɛraben, s Imaliziyen, les Chinois, Landalus, inselmen n Marikan, inselmen di ddunit-ayi kan, ad ifteḥ Ṛebbi yeɛni fell-aneɣ akkit ma nella. Mi ay aytma, yiwen, ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة, i d-ihder Ṛebbi lɛalamin. Ad truḥeḍ ad triskiḍ iman-ik, ad temmteḍ, ar ǧahennama direct, d lintiḥar wayi. Illa bzaf anwaɛ n lintiḥar, tzemreḍ ad tenɣeḍ iman-ik s lpoison. Izmer yiwen ad iṭegger iman-is, izmer yiwen ad ineɣ iman-is s temrart, izmer yiwen ad ineɣ iman-is s tinna, il va se pendre, wala s tinna akkenni i gezmen aqerruy. Llant bzaf les techniques ay aytma, s tḥerrast, s la flèche, ur ẓriɣ ara, llant bzaf les techniques, neɣ même lpoison, ad ičč nabta tesɛa ssem, ad iruḥ ad tt-ičč. Bzaf, ɛiyadan billah ay aytma, xṭukum deg leḥwayeǧ-ayi, win inɣan iman-is, ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق. Même dderya yeḥrem ad tenɣeḍ, yeɛni خشية إملاق, خشية فقر. Lmeɛna-ines, yeɛni, tagadeḍ Ṛebbi i d-ittreẓẓiqen, نحن نرزقكم. D acu kan bac ad k-d-irzeq Ṛebbi? Ḍekkeṛ Ṛebbi ay aytma, ḍekkeṛ Ṛebbi s wawal n lɛali. Subḥan Allah, lḥemdulillah. Nekkni bzaf ssalasen ttsubbun ay aytma, wellah ar d lɛib ay aytma. Ad tettsubbut Ṛebbi, xaṭi, Allah ɣaleb, la tfeqɛeḍ, wah ma tfeqɛeḍ kan ad tfeqɛeḍ s ddin n Ṛebbi subḥanu, d Ṛebbi ɛziz ay aytma, ay yessetma, iwweḍ Ṛebbi subḥanu d win i k-d-ixelqen, ils-ayi, ils-ayi, ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين. Ay aytma, d Ṛebbi i k-d-ixelqen kullec ay aytma, ad tessexdmeḍ ayen i k-d-ixelq Ṛebbi bac ad s-tceyyɛeḍ lhedṛa n diri, wah d limisil ay aytma, lawda ay aytma, ttmacint kan, astaɣfirullah ya Ṛebbi. Ur ẓriɣ amek ad k-d-sfehmeɣ. Ṛebbi atan d ṣṣabur ay aytma, d ṣṣabur ay aytma. Ddut deg ubrid n tafat ay aytma. Wallahi lɛali lɛaḍim, illa yiwen uṣaḥabi jalil, yettwassen di lɛahd n Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, ur d-beddreɣ ara isem-is ay aytma. Ttawin, iwi-yas déjà yiwen akken, netta jamais ad yečč lmakla n lɛebd, almi iseqsa-s ansi t-id-iwi, jamais ad yečč taḥramt ay aytma. Ur ixeddem ara leḥram, contraire, ṣaḥabi jalil. Awqit d-iwi yiwen ad yečč lḥaǧa, ad isteqsi-s, ini-as ansi tt-id-tewwiḍ, d ass-nni meskin talmu yeɛya, yessa ur isteqsa ara. Mbeɛd, wwin-as-d yečča, Allahu aɛlam, Allahu aɛlam, waqil tiẓurin, ma yella yeɛni txuna ddakira, ɛiyadan billah, ha? Lmuhim, wwin-as-d lḥaǧa yečča-tt. Mi tt-yečča, yessawel, isteqsa-s ansi tt-id-iwi, nniɣ-d yeɛya meskin ass-nni. Iger kan ar uqemmuc-is tuṭra-s kan da, yemmekta-d ur t-isteqsa ara, yesteqsa-t, ini-as ansi tt-id-tewwiḍ? Yenna-yas, sɣiɣ-ten-d s idrimen i d-irra bab-is. Ini-as lmuhim d taḥlalt idrimen-nni. Ini-as xaṭi, ini-as labuda selfeɣ-as idrimen deg lɛahd n lǧahiliya. Lǧahiliya lmeɛna-is uqbel ad d-yas ddin n lislam, llan lmeɛna-is xedmen rriba akken. Ini-as wwiɣ-ten-d s rriba. Ɛebden laṣnam akken. Ini-as wwiɣ-ten, xedmeɣ-iten s rriba. Ini-as lɛebd-nni ur yi-ihdir ara, irra-yi-ten-d almi d in-yusa ddin n lislam. Lmeɛna-is idrimen-nni toujours d rriba. Même deg ddin n lislam ḥram. Tɛelmem yegra ṣṣaḥabi lǧalil-ayi i tuḍan-is daxel uqemmuc-is, yettarra-d, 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 ur yebɣi ara ad yečč taḥramt, balak ad t-iɛaqeb Ṛebbi lɛalamin. Yebɣa lkesb lḥalal, yettaggad, yetthab, d wi i d-ihedder Ṛṛasul ɛalayhi ssalam, isem-is lwaraɛ. Lwaraɛ حبا لله، تقديرا للمولى الجليل، نور السماوات والأرض، خير الحافظين، أكرم الأكرمين، والحمد لله رب العالمين. Ur ilaq ara ntabaɛ tthatrif u tqerɛiǧ ay aytma. Ad truḥ ar tmura n lkuffar, tamurt n lɛar, tamurt n lkefriyat, tamurt n liwaṭ, tamurt n zzina. Atan déjà ayen nettferrij n lfitan, nettwaften, aql-aɣ yeɛni ayen i xedmen presque nxeddem-it nekkni daɣen di tmurt-nneɣ ay aytma. Ay aytma, wa ternuḍ ad tɛiceḍ taɛict yeɛni deg lfesqiyat timeqqranin, ad teẓreḍ tiqcicin amek ttmanipulint, ad txelɛeḍ. Kečč ttakren deg les métros, ttakren deg les tunnels, ad txelɛem, yeɛni ad d-leḥqent teqcicin, ttkeyyifent, même deg les escaliers en pleine obscurité, f 12 n leɛca, yeɛni leḥqen yiwen n degré, yeɛni n lfesqiyat, ad txelɛeḍ. Aqcic ameẓyan iṭeyyeḥ lwaldin-ines, ay aytma. Ɛiyadan billah. Ihi ay aytma, nekki tura kan bɣiɣ ad ken-wellheɣ, donc, ar ubrid n tjaddit, ar ubrid n lḥeqq Rebbi sebḥanu, ur ssexdamet ara lḥerraga-ayina. Lḥerraga-ayina d lɛibad, même deg lkuruna, kila wda, asma kun-d-hedreɣ akka ay aytma, ssneɣ-iten, ssneɣ kra seg-sen ay aytma, anan ḥergen ay aytma, llan win i ṭeggren rran-t-id ar da, llan wi akken iruḥen ay aytma. Wallahi lɛali lɛaḍim ar ttreyyiḥen deg tewwura n medden, ar heddren s uṭeyyeḥ ay aytma, ur ttqadaren ara lǧiran ay aytma. Wallahi lɛali lɛaḍim ay aytma, lɛebd ad ilin ur iṣliḥen ara, lawda Rebbi d acu ixeddem deg ddunit-agi, yumeḥḥiṣ الخبيث من الطيب, ihedder-d Rebbi lɛalamin di Lqur'an Lkarim. ولا يحسبن الذين كفروا أنما نملي لهم خير لأنفسهم إنما نملي لهم ليزدادوا إثما ولهم عذاب مهين. ما كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب. Yeɛni ad yekkes lɛebd n diri deg lɛebd n lɛali. وما كان الله ليطلعكم على الغيب ولكن الله يجتبي من رسله من يشاء فآمنوا بالله ورسله وإن تؤمنوا وتتقوا فلكم أجر عظيم. Yeɛni ay aytma, Rebbi d العليم الخبير البصير السميع. Yeɛlem Rebbi, هو الحكيم ay aytma, yeɛlem lumuṛ yellan deg wulawen n lɛibad, d acu yebɣa di wulawen-nsen. Tura zeɛma ad k-d-heddren ur ttḥuffu lxedma akka, Allah ar sen-tefk taflaḥt ad texdem, ad k-d-inin awa, nekki taflaḥt ur tt-xeddmeɣ ara, nekki ilfu-yi ad xedmeɣ les sous-vêtements n lxalat, nekki ilfu-yi le gel, ad ldiɣ f 11, ad tteɣlaqeɣ f 3, sɛiɣ ḥwajeɣ ṭumubil, ad awiɣ tiqcicin n medden, voilà, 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 ad sent-ttxelliṣeɣ les restaurants, les portables, voilà. Ay aytma, aql-aɣ teswesxem Leqbayel-nneɣ. Nekni d Leqbayel, d tamurt n nnif d lḥerma. Ay aytma, ur ssexlaḍet ara, ur ssexlaḍet ara ikafriwen, aql-ik tettwafetnet, atan même Rebbi, atan yeɛni inehhu-k deg leḥwayeǧ n diri, bɛed ɣef leḥwayeǧ n diri. Eǧǧ tamurt n yinselmen n yinselmen, eǧǧ tamurt n yinselmen tettwaṭehher. Ṭehher iman-ik, ur fessed ara laxlaq n yinselmen ay aytma. Leqbayel-nneɣ nnan-d ddin, ddin, kullec atan din, d tamurt tanaṣlit, lejdud-nneɣ bnan ɣef lḥerma d nnif. بعد بسم الله الرحمن الرحيم، من عمل صالحا من ذكر وأنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. Xẓer Rebbi, inna-k, wellah ar txedmeḍ lḥal, ad tili tumneḍ, u txedmeḍ lɛamal ṣṣaliḥ, عمل صالحا من ذكر وأنثى وهو مؤمن، yewwi-yak liman walɛamal ṣṣaliḥ. Wellah ar ihedder-ak-d Rebbi, لنحيينه حياة طيبة. Mi ay aytma, ur ttḥasab ara Rebbi, ḥaseb iman-ik d acu i txeddmeḍ d leḥwayeǧ n diri. Yerna asmi akka ibtali Rebbi, mačči zeɛma ibtali-k bac ad tṣebreḍ. Illa libtila n ṛṛusul, illa libtila n lɛibad nniḍen. Kečč ibtali-k Rebbi lɛalamin bac ad truḥeḍ ara yir iberdan. Lmeɛna-ines, cuf kan d acu i k-d-ihedder Rebbi lɛalamin deg yiwet n laya. بعد بسم الله الرحمن الرحيم، deg surat Zzumur ay aytma, بعد بسم الله الرحمن الرحيم، قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. اللب lmeɛna-ines lɛaql. قل يا عبادي الذين آمنوا اتقوا ربكم للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة وأرض الله واسعة إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. Ya subḥan Allah, ad tṣebreḍ, ad k-d-ifk Rebbi yiwen n laǧer, يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. Cuf kan, ccerṭ-ayen tebɣiḍ Rebbi lɛalamin ad k-t-id-ifk, d tamezwarut. Tis snat, ibtali-k Rebbi ɛla xaṭer d kečč i yettminen ccer. Donc Rebbi yebɣa ad k-d-inqed ur tettekcameḍ ara ar ǧahennama. Cuf kan, d kečč i tebɣiḍ kan ccer, ma k-iǧǧ Rebbi lɛalamin, mi Rebbi lɛalamin d lɛali, yekkat ad k-d-yerbeḥ ar lǧennet. Tura, yenna-d Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, كل ابن آدم في الجنة إلا من أبى, ɣir wid ur yebɣan ara. Llan lɛibad heddren-ak nekki ddunit-ayi teɣwa-yi, nekki bɣiɣ kan ad dduɣ di ṭṭlam, ittḥibbi ṭṭlam, iɛceq ṭṭlam, yeẓra nnur, yessal di lmalaykat, tanefsit-is yessal, mačči d netta yessalen, mais ur ittabaɛ ara lḥeqq, lfiṭra-ines i s-yefka Rebbi d ddin n Lislam, di ṛṛuḥ-ines, ur yebɣi ara ṛṛuḥ-nni i s-yefka Rebbi, ur t-iquder ara, yebɣa ṭṭlam, yeɛceq lhawa, ur ittḍekkir ara awal n Rebbi lɛalamin. Dima taẓallit ẓẓayet fell-as, taẓallit teṭṭef 2 n ddqayeq ay ayetma, ur ilaq ara ad neskaddeb ɣef leɛmurat-nneɣ. Wellah ar ẓuri imi ad xedmeɣ la vidéo, yeɛni, wezzilit maḍi, d ayi kan ay ayetma, ad ken-ǧǧeɣ di leɛnaya n Rebbi sebḥanu, xedmit les commentaires ma tebɣim, ad ken-ǧǧeɣ imala, di leɛnaya n Rebbi sebḥanu, ar tili.